Good afternoon, guys. Good afternoon, sir. Me out here line anyway. Maybe. Maybe. You need a minute at them soon, no? You need a mile same how them. She gets some like that. I do. Oh, hello. Minute as a loot. Minute penny on it. Me out here. Naka make a bound or that. Oh, that's it. You're borrow ball more. Someone in my family there. Hello. Cái món chấm mày tình cầu nó, không đi. Xem mày review này đi sao? Kể là số xa ra rồi lại cho nó bây giờ đòi đấy. Unit 4 là. Unit 4 ပြီးသွားပြီထင်တယ် ပြီးသေးဘူးလား မပြီးသေးဘူးထင်တယ် ခဏဟွာလဲ unit 4 လေးอ่ะ အော် timeline အိမ်စာပေးလိုက်တယ် ဟုတ်တယ်နော် timeline အိမ်စာပေးလိုက်တယ်ဆိုတော့ဟိုอ่ะautobiography ဖတ်ရမှာများလားဒီနေ့ ဟုတ် autobiography ဒီကလိုပဲနိုင်နေမှာဟို the right in the right လို့နည်းနည်းခက်တယ်ထားရှိ လိုဝင်နိုင်တဲ့မှာလေသူကခက်တဲ့ grammar point ကိုမပါအောင်သိလား ကျဲဟို fine ကဘယ်လိုလဲ final ကြောက်လို့ရှိရင်ကျတော့ဘာတွေပါမလဲဆိုတော့ global 8ထဲက global 8ထဲက grammar point တွေပါရုံးပြီးတော့မှာအဲ့တိုင်းအကုန်ပေါင်းပေါ့နော်ဟိုက global 8ထဲကရော 7.8 ထဲကရောနောက် global 9 7.9 အကုန်လုံးရောသမမွေပြီးတော့မှာ အဲ့ထဲမှာဟို midterm ပြောရတာရှိ midterm တော့ဟုတ်တယ် midterm တော့တင်သွားတဲ့ grammar point ဆိုဟာမျိုးတော့ထပ်မမေးတော့ဘူးပေါ့နော်ထားရဆိုတော့ active passive လို့ဟာမျိုးdirect speech indirect speech လို့ဟာမျိုးကြတော့တော်တော်ကြည်သွားပြီကွာ midterm ထင်တာပဲလေ midterm မှာတော်တော်ကြည်သွားခဲ့ပြီဆိုတော့အဲ့ဒီတော့ပြန်မပါတော့ဘူးပေါ့နော်တခြားမပါလိုက်ရတဲ့ဟာလေးပေါ့ထားရဆို preposition ကမေးလိုက်တာလေ preposition ဆို phrasal verb တို့ပါလားမသိဘူးနော် preposition ကတော့မေးလိုက် phrasal verb က phrasal verb မပါဘူးဒါဆို phrasal verb လို့ဟာမျိုးထပ်မေးလို့ရတယ်ကွာပြီးတော့ preposition ဆိုလို့ရှိရင်ဆိုတော့ဒီမှာထပ်ပါတယ်သူကဒီမှာဒါနည်းနည်းခက်တဲ့ဟာလေးပြန်ပါတယ်ကွာ unit 17တို့နောက်10တို့မှာသူက phrasal verb တို့နောက် prepositions တို့ဟာလေးထပ်ပါတယ်ဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးဟာတော့ဒီမှာနည်းနည်းထက်တဲ့ဟာလေးပါတယ်ဆိုတော့ထပ်မေးလို့ရတာပေါ့နော်ဒီမှာကျတော့လေ grammar points အသစ်လို့ဟာမျိုးမပါဘူးသူကအိတ်ကဟာကိုပြန်ပြီးတော့မှ advanced လုပ်ရင်ပြန်လုံးမလုပ်လို့ရှိရင်လည်းအဲ့ရဟာကိုပဲပြန်ပြီး review ပြန်လုပ်တာမျိုးများတယ်ကွာဒီလားအဲ့တော့ပြန်ရောမှာပေါ့နော်ပြီးတော့ချက် point တွေက concept တွေထည့်မိမှာပေါ့ဟိုကြရင် final ကြရင်တော့ဆိုတော့ဗာလဲ global ဟိုတုန်းကကျတော့ midterm တုန်းကကျတော့ global ဟောင်းပြီးတော့ပုံများတယ်ကွာချက် point တွေကဟာကျတော့ writing နဲ့ထည့်မိသွားတယ်မှာအဲ့တော့ကျန်တဲ့ grammar points တွေပေါ့ကျန်တဲ့ grammar points လို့ဟာမျိုးနောက် terms တွေလို့ဟာမျိုးအဲ့လိုဟာမျိုးတွေပါလာလိမ့်မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ grammar ပိုင်းကတော့ခက်တယ်လို့တော့ပြောလို့မရပါဘူးဒီတိုင်းပါပဲပိုတော့မခက်လာပါဘူးအဲ့ဒီ level လေးတိုင်းပဲတောင်းမယ်ပေါ့နော်ကဲအဲ့ဆိုရင် autobiography ဟိုနေ့က the first question or discuss လုပ်ပြီးပြီလား Who is Lennon and why do you think he has written the biography မပေးသေးဘူး number 1စအောင်မယ်နောက်တော့မလား ဟုတ်တယ် ပြီးသွားပြီလားပြီးသွားပြီရဲ့ Why do people write autobiography ဒါလေးပဲ Why do people write autobiography Who is Lennon and why do you think he has written an autobiography နဲ့အဲ့မပါသေးဘူးဆိုတော့အဲ့ဒါလေး So you have to find out who is Lennon you said you don't know Lennon right so you have to find out who is he and then you have to tell me why he write this autobiography. So number ဝင်လာတဲ့လူတွေ page number 36 course book နော် 36 ရဲ့ number 1 lang lang ဟိုမတူတော့မတူ Chinese character တော့မတူဘူးကွာကျွန်တော်ဟိုကကျတော့အင်္ဂလိပ်လိုဖတ်ရတဲ့လန်လန်ပဲပေါ့နော်အဲ့တော့
တကယ်လုံးဝ pronunciation အတိအကျထွက်မယ်ဆိုတော့မတူတစ်လုံးစီ Chinese character မတူဟောတော့ကြာအဲ့တဲ့နာမည် very meaningful နော်you သိမရှိနဲ့ပြီးရင်ကျွန်တော်ဖြေရမှာလား listening 8မှာလားမသိဖြေရမှာ different characters ကိုမှ different meaning ပြီးတော့ pronunciation လည်းမတူ
Did you find out who is Lan Lan? Who is he? He's a young A pianist. pianist. Young pianist. Okay, so why do you think he has written an autobiography? You must have your own opinion, right? So I will start with Migaba. What is your opinion to me? Why did he write an autobiography? Yes. Because he wanted to share his experience. He wanted to share his experience. Yes. Okay, how about Mama? How do you think? To remember his difficulties. To remember his difficulties that he has to go through. Okay, how about Julie? It's mixed. Mixed. So you agree with both of them, right? To Yes. share his experiences and to remember his difficulties. Yes, okay. Or he wants to declare his success to the world or something like that, right? Okay, so whatever. For number 2, it's all about vocabulary. So can I skip this one for number 2? Because you just Yeah, have to as you find like. out what they mean, as you like. Because I think you already know all these words, right? Is there any words that you don't know? မသိရရှိလားညီမမရှိပါဘူးเนาะကုန်သိပြီးသားရေဒီလိုအရန်တော်အိုင်သိရအဲ့ဒါဆိုတော့ I will skip that one. So let's go to number 3. Read the text and answer the questions. Okay, so this time you have to pay more attention for the specific information for number 3. So they are all together 1 to 8. So try to answer this question and after that we'll discuss about the answers together again. And if you don't know some of the questions, how to answer, you can skip. Okay. Skip ရင်းနဲ့လည်း1ကနေ8ရောက်သွားမှာနော်
So have you finished? Okay, then Elrio. ပြောလာပြီ Give like that cool one bar. ပါတယ် question 1ပါတယ် 10 question 1 skip down. Okay, question 1 and context at hold on. Yes. Number 1, the extra is the first part of the prologue to the book, and what is the function of a prologue? I'll skip time. Okay, as a tell I cannot skip time. Do you here? And the start of the extra, where is Lena? Penama do. ရှန်ရန် တန်ရန် Shanyan mama do a penali masana. ရှန်ရန် station Station ma, yes, okay. So the meaning Murani Tatani had enough. Yes. So Shanyan station masana, correct. So how about number 3? Who is with him? his mom With his mom, yes, with his mom or with his mother. And what is about to happen? So how did you answer number 4? Follow blue. He is about to move Beijing. He is about to go to Beijing for what? For what reason? to pursue his career as a pianist To pursue his career as a pianist. Yeah. And period of time to join advance his musical skills musical skills. Yeah. Actually to join the audition of a Beijing conservatory. Yes. So correct. So how about number 5? How does he feel at that moment? he feel upset because He he feel- has to go along with his dad Yes. Yes. And is there any more answer? no No. Do I am look lonely and afraid? Keep your hand out. lonely ရော သူ့ရဲ့ သူ့အမေက Do yes. Do not feel lonely or afraid. Yes. Yes, he feel lonely and afraid at that time, right? So she had different. She has always been able to read my mind. Don't feel afraid and lonely. So she already know that her sense is like feeling lonely and afraid at that time, right? So we can answer he is lonely and afraid. So how about number 6? What is special about him? he has been playing piano since 2 Yeah, so he is a child prodigy, right? Concerned with playing the piano. Yes, correct. So how about number 7? What has his life been like so far? That's in terms of the life below number 5. Sorry, number 7. his life has been difficult because of the finishing project Have been difficult. Okay. And so far he has to take that audition, which is a very challenging work for him, right? And which can be everything for him and for his family too. It is very special to him. The audition people look at 2 ဖေကအလုပ်ထွက်ပြီးတော့ကိုပေကျင်းမှာသွားနေထားပေးရတယ်သူအမေကလည်းတရားဖက်သူတို့မိသားစုကလည်းခွဲနေရတယ်ဆိုတော့အကုန်လုံးကိုသူက sacrifice လုပ်ထားရတာဟုတ်တယ်နော် so that is very important and challenging for him, right? So a story so far much LDI. So how about the last one? How is his life about to change? ဘယ်လိုပြောင်းလဲတော့မှာလဲဘယ်လိုဖြေထားလဲအဲ့ဒါကို he is about to be one of the greatest pianists if he succeeds in audition ဟုတ်တယ်နော် audition မှာကျတော့အောင်မြင်သွားတော့မှသူဖြစ်လာမှာ what if he failed the audition ကြာရှုံးသွားခဲ့ဆိုရင်ဘာဖြစ်လာတော့မလဲသူ he will lose everything in his life ဟုတ်တယ်နော် and for his family too အောင်သွားရင်တော့အကုန်လုံးရမယ်ရှုံးသွားခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူအကုန်လုံးဆုံးရှုံးသွားမှာပဲဘာဖြစ်လဲဆိုတော့အကုန်လုံး sacrifice လုပ်ထားရတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဟုတ်တယ်နော် okay ဒါဆိုရင်ကျွန်တော် number 1 လေးဖြည့်ကြည့်အောင် number 1 ကကြတော့လေ that is the first part of the prologue prologue လေးကိုပဲကျွန်တော်ပေးထားပေးရတယ်တဲ့ biography မရောက်သေးဘူးအဲ့တော့ what is the function of the prologue ကလေ prologue is the same with the introduction ကျွန်တော် introduction နဲ့အတူတူပဲဆိုတော့အရှိမ intro လေးပေးထားတယ်အဲ့တော့ prologue ပေါ့နော် prologue ဆိုတော့
need ကျွန်တော်မြန်မာမှာဆို need တန်းလို့ပုံစံမျိုးလားအဲ့လိုမျိုးလုပ်ပေးတာအဲ့တော့သူရဲ့ function ကဘာလဲဆိုတော့ it gives the background knowledge or background setting about the character about the events for the readers တွေအတွက်ကိုဆိုတော့ background information တွေပေးထားတာအခြေအနေလေးကိုဆိုတော့ background information တွေ intro ဝင်ထားပြီးတော့မှသူက sentence စမှာဆိုတော့အဲ့တော့ it can give the background information about the setting about the character about the event that will be the answer for number 1ရမလားရှင်အဲ့ဒါဆိုကြည့်လို့ရမယ်နော် okay ကဲဒါဆိုရင်number 4လေးဖြည့်ကြည့်အောင် number 4က with the partner find these sentences in the text and say what they mean ဆိုတော့ we have to go back to the context what they mean context တွေကိုပြန်သွားမယ်ပြန်သွားပြီးသွားလို့ရှိရင် sentence ကိုဖတ်မယ်ဖတ်ပြီးသွားရင်ဘာအသေးပဲနဲ့ပြောရလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ပြန်ပြော paraphrase ပြန်လုပ်ခိုင်းတာကို own words နဲ့ကိုနော်ဒါဆိုကျွန်တော် number 4လေးဖြည့်ထားပြီခဏလေးဆိုမိုးရရန်တန်းနေလို့အပြင်မှာ over တစ်ချက်ကြည့်လိုက်အောင်နော်ပြေးပြန်လာပြီမယ် ဒီလိုဘက်မှာမိုးရွာကြလားဆရာတို့ကမိုးရမ်းသဲနေတယ်တော်တော်သဲနေတယ် Wow, yes. ရွာနေအောင်လားโอเคဒါဆိုရန်ကုန်တစ်မျိုးလုံးရွာနေတယ် So have you finished number 4? Not yet. Not yet. Okay.
Shall we check now? CBU's now. Okay. So what is the meaning of she has always been able to read my mind? What does that mean? She always knows what I'm feeling or thinking. She always knows what I'm feeling or what my emotions or what my feelings, like that, right? So it means that his mom always understands him well, right? So how about the second one? Your music will always keep you company. What does that mean? It means music will be like a great friend for him. Great friends for him. It means that if he have music, he won't be lonely, like that, right? ပြဿနာဒီ music ရှိနေတဲ့ piano တီးနေနိုင်တဲ့ အကြီးကျယ်မှာမဟုတ်လို့ပြောချင်တာဟုတ်တယ်နော်အဲ့တော့အများနဲ့ဘေးနားမှာအဖော်အနေနဲ့ရှိပေးနေမယ်လို့ပြောချင်တာဟုတ်တယ်နော် okay correct so how about number 3 your father had long believed my father had long believed I was destined for greatness. What does that mean? His father believes that he is capable of the achievement. Yes, correct. 真係女人呀 So it means that his father always believed that he will bring great success in his life without any doubt, right? လုံးဝယုံကြည်တယ်လုံးဝဖြစ်ကိုဖြစ်လာမယ်ဆိုပြီးယုံကြည်ထားတာ right? So how about number 4? The odds were against me. So and then we have to go back to the context, what it means, right? So the sentence is right here. The odds were against me. What does that mean? ဘာကိုပြောချင်တာလဲအဲ့ဒါ He is unlikely to succeed. He is unlikely to succeed. Correct. ဟုတ်တယ်။အနေလေးခက်ခဲရှိနေဆိုတဲ့ပုံမျိုးပါဟုတ်နော် So how about number 5? I had only my talent to fall back on. His to talent, fall back on. Yes. The other one. his talent is the only thing he can rely on. Yes, correct. Fall back on means rely on. He has only his talents to rely on, like that, right? Because he said that according to him, he said there is no connection and for financial too, right? So he has only his talent to rely on to get into that school. So correct. So did you get all the answers for number 4? 4အတွက်ကုန်ရမယ်နော် ဒီချက်ပြောရင်ကြားရလားဘာလို့အဲ့လိုဦးကြောင်ကြောင်ကြီးကြည့်နေကြအောင် Okay, ကြား I'm ပါ like, တယ် yeah, let's just. နည်းနည်းလေးဦးကြောင်ကြောင်လေးနဲ့ကြည့်နေကြရလားလို့မသိဘူးတစ်ချက် line ကဟိုပြတ်သွားရင်ကျွန်တော်မိုးရွာနေရောလေကဲဒါဆိုရင် listen to more of the prologue ဆိုတော့ကျန်တဲ့တစ်ဝက်ကိုသူက listening test အနေနဲ့ပေးထားတာ so we have to listen that နော်အဲ့ဒီရဲ့အဆက်ကိုကျွန်တော်နားထောင်မယ်ပြီးတော့လို့ရှိရင် Do you think Leland is going to get on a train to Beijing? I think we don't even have to listen to get the answer, right? How do you think? သွားပြလားမသွားပြဘူးလား What? Of course. Not toသွားပြလို့ပဲသူ he became the greatest pianist ever, right? So yes, that's why we don't have to listen to get the answer for number 5. But for number 6, we have to listen. So read the questions for number 6 first, and after that, I'll play it. Okay? That's a make only in package. Okay. Track 8. So, can I play now?
Now the moment of truth was near. Was I prepared enough for the conservatory judges? I knew my father would not tolerate failure. As the train pulled up on that grey, overcast morning, and my mother and I waited for the conductor's signal to board, my blood rushed through my ears. Could I really succeed in Beijing? What if I disappointed my father? My mother reached over with her handkerchief to dab my tears. Your father will meet us at the train station. He has an apartment already picked out, and your piano will be waiting for you as well. But I want you to live with us, Mother. I couldn't stop crying. Lang Lang, I don't want to be separated from you either, but I need to stay at my job in Shenyang. I am our family's only breadwinner for now. Your father is sacrificing everything to get you into the conservatory. He must find you a new teacher in Beijing. There is much work to be done before the entrance exam. There was no arguing with my mother. Her mind was made up, even if her heart was divided. I saw a tear in her eye, and I wanted to wipe it away. She was to accompany me to Beijing, stay for a day or two until I was comfortable, and then return to Shenyang, where she worked as a telephone operator for China Science Institute, Shenyang Quarter. I would miss her cooking, her stories, and her tenderness. My father was my motivator and disciplinarian, but my mother was my emotional anchor. I wondered how I could survive in a strange city of 10 million people without her. Time to go, she said softly, pulling me along. A great adventure awaits you. I know it in my heart, Lang Lang. They named me Lang Lang. In Chinese, my given name, Lang, means brightness and sunshine, and my family name, Lang, means educated gentleman. Thanks to my parents for having given me such a wonderful name, I now had to live up to their expectations. So did you get all the answers? 講下來 Can we listen like one more time? Yes, okay. Track 8. Now the moment of truth was near. Was I prepared enough for the conservatory judges? I knew my father would not tolerate failure. As the train pulled up on that grey, overcast morning, and my mother and I waited for the conductor's signal to board, my blood rushed through my ears. Could I really succeed in Beijing? What if I disappointed my father? My mother reached over with her handkerchief to dab my tears. Your father will meet us at the train station. He has an apartment already picked out, and your piano will be waiting for you as well. But I want you to live with us, Mother. I couldn't stop crying. Lang Lang, I don't want to be separated from you either, but I need to stay at my job in Shenyang. I am our family's only breadwinner for now. Your father is sacrificing everything to get you into the conservatory. He must find you a new teacher in Beijing. There is much work to be done before the entrance exam. There was no arguing with my mother. Her mind was made up, even if her heart was divided. I saw a tear in her eye, and I wanted to wipe it away. She was to accompany me to Beijing, stay for a day or two until I was comfortable, and then return to Shenyang, where she worked as a telephone operator for China Science Institute, Shenyang Quarter. I would miss her cooking, her stories, and her tenderness. My father was my motivator and disciplinarian, but my mother was my emotional anchor. I wondered how I could survive in a strange city of 10 million people without her.
Time to go, she said softly, pulling me along. A great adventure awaits you. I know it in my heart, Lang Lang. They named me Lang Lang. In Chinese, my given name, Lang, means brightness and sunshine, and my family name, Lang, means educated gentleman. Thanks to my parents for having given me such a wonderful name, I now had to live up to their expectations. So did you get it? Okay, so who is Lan Lan going to travel with? His mom. His mother, yes, correct. So how about number 2? Who will meet them and where? Huh? For number 2, what have you got? And his father Yes, his father and where? in Beijing. Beijing. Then Station. Station, yes, correct. Not Zhongmao, I don't know. And number 3, where will Lan Lan live and with whom? He goes in an apartment with his dad. Yes, correct. So he will live in Beijing apartment with his dad, with his father, correct. And how about 4? Why will Lan Lan's mother go back to Shenyang? For her job. For her job and the most important reason that she has to go back is ဘာလို့ပြောပါလဲ? She is the only ဘာလဲ? Person. The only breadwinner of the family လို့ပြောသွားတာလေဟုတ်တယ်မလား? Your father is sacrificing everything for you လို့ပြောထားတယ်ဆိုတဲ့ခါကျတော့သူ့ရဲ့အမေကသူ့ရဲ့မိသားစုအတွက် only breadwinner တယောက်တည်းပတ်စံရှာလို့ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူပြန်ကိုပြန်သွားအောင်လို့ပြောတာဟုတ်တယ်နော်? So yes, because of her job and besides she is the only breadwinner of the family now. So that is why she has to go back, right? So how about number 5? What does Lan Lan's name means? So the first, what is the meaning of the first Lan mean? Brightness and sunshine. Sunshine. Brightness and sunshine. I mean the first one. ခဏလေးနော်ခဏလေး. Vì nào mà cái attention စီကရောက်နေမှာပေါ်ကိုတင်းတက်လာပြီးတော့မှသူ့ကိုဖတ်မလို့လို့ဆိုပြီးလာကြိုက်တင်းထုတ်လိုက်ပြီ ဆက်ကြောင်လား ကြောင်ဟုတ်တယ်ပထမအနောက်မှာအိတ်နေတဲ့ဟာကိုအဲ့တော့တင်းတက်လာပြီးတော့မှပထမတော့ဓာတ်မအိတ်မလို့လို့နဲ့လာဖမ်းကြိုက်လို့အဲ့ဒါနဲ့အပြင်ထုတ်လိုက်တာ sorry ကြိုက်တတ်တယ်ပေါ့ သူ့ကိုဖမ်းမလို့ကြိုက်တတ်တယ်ခုနလက်မောင်းလာကြိုက်သွားတယ်နည်းနည်းတော့ဆိုးတယ်နော် okay number 4 right 4ပြီးတော့ number 5ပြောရအောင်နော် number 5 က the first name ကိုမေးရတယ် the first name family name ကိုမေးရ what does that mean educated gentleman. educated gentleman ဒါဆိုသူ့ရဲ့နာမည်လန်ကကြတော့ what does that mean Brightness, Brightness and and sunshine. sunshine. brightness and sunshine ဟုတ်တယ်နော်နာမည်လို့လဲတိုက်သွားပြီလား ဘာလို့မတူတာလဲ ဘာလို့မတူပါလဲဆိုတော့လေကျွန်တော်တရုတ်တန်မှာကြတော့ပါသူကထား lang ဆိုလို့ရှိရင်သူအတန်၄တန်ရှိရယ်စလုံးတိုင်းမှာသူအတန်၄တန်ရှိရယ်အတန်၄တန်မှာသူအတန်အနှိမ့်အမြင့်အတက်ကြမတူထား lang ဖြစ်ချင်လည်းဖြစ်မယ်သူကဒီလိုမျိုးအတန်အသေးသွားတာရှိရယ်အတန်တက်သွားတာရှိရယ်ပြီးတော့အတန်ကိုဒီလိုမျိုးဆွဲပြီးပြောတဲ့အတန်ရှိရယ်၄တန်ရှိရယ်ကွာဒီလားအဲ့တော့၄တန်အလိုက်ဆိုတော့ lang ဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာဆိုသူကအတန်မတူစလုံးလည်းမတူအဲ့ character Chinese character စလုံးလေးလည်းပြောင်းသွားတယ်အဓိပ္ပာယ်လည်းပြောင်းသွားတယ်သိလားအဲ့ဒါ for example ဆိုနံပါတ်4ဆိုလို့ရှိရင်သူက unlucky number လို့ယူဆတယ်တရုတ်တွေကလေဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့သူကတေရယ်ဆိုတဲ့အတန်တွင်နဲ့4ဆိုတဲ့အတန်တွင်နဲ့သူကအဲ့ SI မယ်ပေါင်းတာအဲ့လိုသူတို့ဒီပါလေဖြင်းရင်းလို့ခေါ်တာမျိုးအဲ့ဒါကြတော့သူကအဲ့လိုမျိုးတစ်လုံးနဲ့ပေါင်းတာဒါပေမဲ့အတန်မတူသူကအတန်2တန်မြောက်နဲ့3တန်မြောက်လားမသိအဲ့လိုမျိုး꿰တယ်ပြီးတော့စလုံးလည်းမတူဒါပေမဲ့ဒီဖြင်းရင်းနဲ့တက်ဆိုတော့ SI နဲ့ပဲပေါင်းတာသူကစနဲ့ဆိုရင်မတူပါမှဆိုလို့ရှိရင်အတန်ထွက်တာလေဒါပေမဲ့အဲ့လိုစလုံးတူရတဲ့ကြောင့်သူကဒီတေရယ်ဆိုတာနဲ့4နဲ့ကနည်းနည်းလေး
ဆိုရစင်နေရပေါ့ဒီလန်လန်လိုမျိုးပဲဒါပေမဲ့တကယ်ကျတော့ရေးရဲ့စလုံးလည်းမတူထွက်တဲ့အတန်ချင်းလည်းမတူအဲ့ဒါကြောင့်အထိပဲကွဲသွားတာဒါလေးပဲ Chinese knowledge Chinese wise yes ဟုတ်တယ် Chinese ဟုတ်တယ်ဒါပေမဲ့ Chinese ကဆရာဟိုလောက်ပဲပါတာlike 25% လောက်ပဲနည်းနည်းလေးတော့တင်ဘူးပဲ Chinese ဒါပေမဲ့စာရီကတော်တော်ပြန်မေ့ကုန်ဘူးသိမသိတော့လွန်ခဲ့10နှစ်လောက်တော့ဆက်တင်ဘူးပဲတရုတ်စာပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အခုတော့သိမသိတော့ဒါပေမဲ့အတန်၄တန်ရှိတာသိရဆိုတော့အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့တော့တစ်လုံးနဲ့ဆိုရင်၄လုံးရှိတယ်အဲ့၄လုံးမှာစလုံးတွေကွဲအတန်တော့တွေကွဲအဲ့ဒါကြောင့်ပထမစလုံးက educated gentleman နောက်တစ်လုံးကကြတော့ဗာလဲ brightness and sunshine so his name is really meaningful နော် okay so did you get all the answers for 6 right yeah yes okay that's a 7 walk in groups ma discuss the questions so number 1 how will you describe Lan's relationship with his mother and with his father so how will you describe the relationship with his mother and Lan first will describe Lan well then ain't it How did she? how does it အဲ့ချက်တွေဆိုရင်နည်းနည်းစာမေးလိုက်အောင်လားဆိုဒီလုံးတွေပါကျဲပါမယ် Yeah so how will you describe တော့လေအဲ့မှာလေသူ့ရဲ့အမေရောသူ့ရဲ့ဖေရော describe လုပ်သွားတာရှိရယ်သူ့အမေကသူ့တက်တော့ဘယ်လိုလူမျိုးသူ့ဖေကသူ့တက်ဘယ်လိုလူမျိုးဆိုတော့ describe လုပ်တာစလုံးလေးကြားလိုက်လားခုန listening script ထဲမှာသူ့အမေကသူဘယ်လို describe လုပ်သွားလဲ that have but it not me yes ဟုတ်လားမောမဟာမမိလိုက်ဘူးလား not me ဒါဆိုဘယ်လိုထင်လဲ how do you think of their relationship ဘယ်လိုထင်လဲသူ့အမေနဲ့သူနဲ့ကြားတဲ့ relationship သူ့မေကသူ့ tenderness ဆိုပြီးတော့ကြားလိုက်တယ်အဲ့တစ်လုံးတော့ဆို သူ့ရဲ့အမေတော့သူပြောတာသူ့အမေရဲ့cooking တွေ tenderness တွေကိုသူလွမ်းစွတ်နေမှာပဲလို့ပြောချင်တာဒါဆိုရင်သူ့အမေကိုသူ့အမေကလည်းသူ့အချမ်းသားတယ်လို့ပြောရတယ်နော် maybe they he and his mom will be more closer compared with the relationship with his father အဖေထက်ဆိုင်တော့အမေနဲ့ပုံပြီးကတ်တယ်လို့ပြောသူကလေ emotional anchor လို့သုံးသွားတယ်သူ့အမေကို My mom is an emotional anchor for me and my father is ဆိုပြီးတော့သူ father တော့သူဘယ်လိုသုံးရလဲ motivator motivator and disciplinary လို့သုံးသွားတယ်သူ discipline လုပ်ပေးရလို့ဆိုတော့ maybe his father will be quite strict to him သူကလေအဲ့မှာသူ့အဖေက failure ကိုလက်ခံမှာမဟုတ်ဘူးလို့လည်းသူပြောသွားတယ်ဟုတ်တယ်နော်ဒါဆိုရင်သူ့အဖေက maybe he is quite strict with his son သူ့သားနဲ့ပတ်သက်ပြီးနည်းနည်းလေး strict ဖြစ်လိမ့်မယ်သူ့အမေနဲ့စာလို့ရှိရင်သူ့ဖေကပို့ပြီးတော့သူ့ကိုပို့ပြီးတော့ strict ဖြစ်လိမ့်မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ yes အဲ့တော့ motivator and emotional anchor လို့သုံးသွားတယ်သူ့အမေကိုကြတော့ sorry disciplinary လို့သုံးသွားတယ်သူ့အမေကိုကြတော့ emotional anchor လို့သုံးသွားတယ်နော် so how about you guys how will you describe your relationship with your parents ဘယ်လို describe လုပ်ချက်လဲ funny okay so how about the second one what are the advantages and disadvantages of being a child prodigy so first we'll discuss about the disadvantages first so what are the advantages of being a child prodigy ဘာတွေဖြစ်မလဲ advantages တွေဆိုရင် he's famous yes he can be famous at his young age yes ငယ်ငယ်လေးနဲ့နာမည်ကြီးနိုင်တယ်ပြီးတော့ Can you think of any more advantages of being a child prodigy? He can be famous and maybe he can get more advantage in learning that respective field, right? Because they are like kind of like genius. So they can learn such thing without much difficulty, just like the others, right? So they can get more advantages in learning something, right? That they are good at. And is there any more? Maybe sometimes they can make money, right?
ဒီချက်ပဲပြောနေရတယ်လို့ပြောပါအောင်ဒါပဲလားဒါပဲကုန်ပါ motivated to do more better. Okay, they can get motivated compared with the others to do something. That's it, or about the advantages? Okay, so let's move on to disadvantages. So what will be the disadvantages of being a child prodigy? I think he already mentioned that disadvantages. To mention but we have to infer. Inference တွေတော့ပြန်ဆွဲပေးရမယ်သူပြောသွားတဲ့အထက်မှာ emotional damage sometimes you can get emotional damage because you have to do what you should do, right? You can have fun even though you're a child, right? So you have to do what you should do. Yes. So yes, you can get emotional damage. So that can be one of the disadvantages. So is there any more disadvantages of being a child prodigy? it can be like stress. Yes, he can feel stress. As he mentioned that his father won't accept any failure or something like that, right? So in his mind, he always thinks that he have to fulfill his parents' desire. So that can be very like stressful to him, right? And as I said, he can have fun even though he is a child, right? So that would be like disadvantages of being a child prodigy, right? So is there any more things that you want to add? ထပ်ထည့်ကြနေလားမထည့်ကြတော့ဘာလို့ဆိုစဉ်းစားလို့မရတော့လို့ failure နဲ့ emotional damage ဆိုကြည့်ပြီးချင်ရတယ် So do you want to be a child prodigy if you have a chance? no Oh, ညီရနော်အမျိုးကြတော့အရင်ပဲမဖြစ်ချင်ဘူးကောင်းတယ်မဟုတ်ဘူးလားမကောင်းလား လုံးချင်အောင်လုပ်ရတဲ့ဟာဆိုတော့မလုပ်ကောင်းပါဘူး ဒါပေမဲ့ကိုကအရန်တုံတာလေသူများကြားမှာခေါင်းနှလုံးသုံးလုံးလောက်ပို့ထွက်တာတစ်လုံးနဲ့တော့မဟုတ်ဘူး child prodigy ဆိုရင်သုံးလုံးလေးလုံးလောက်ပို့ထွက်တာမကောင်းလားမကောင်း မနာလိုတဲ့သူဒီဇိုင်းနဲ့ မနာလို့ စိတ်မကောင်းဖြစ်ရ 讲起 အတိုက်ခိုက်မခံနိုင်ဘူးပေါ့ Oh okay Yes that can also be one of the disadvantages right There may be like so many people out there who are really jealous of you right Okay ကဲဒါဆိုကျွန်တော် unit 4ပြတ်သွားပြီတော့ဗာမေးစရာရှိသေးတယ်မရှိဘူးမလားမရှိဘူး Okay မရှိဘူးဆိုရင်ကျမတို့ဟွာသွားမယ်ဟာအဲ့လိုပဲ workbook သွားရအောင်နော် workbook ကတချို့အိမ်စာကအိမ်စာဟောပြီးထား timeline နဲ့ပြတာဝင်းဝါတီးပြီးသွားလာတယ်ဟိုနေ့ကဆိုဝင်းဝါဟိုနေ့ကနည်းနည်းစောပြီးတော့ line ကြသွားတာမျိုးထွက်သွားလို့တချို့အိမ်စာပြီးထားတယ်နော် ဟုတ်တည့်ရချင်း ဟုတ်တည်ရ Okay အဲ့ဒါကဟိုကနေမှနေချင်အိမ်ကနေမှယူမယ်လို့ပြောတာနော်ရေးနေကြပြီလား just ရှားတော့ခက်တယ် ဟာရှားခက်တယ်အများကြီးမဟုတ်လား information တွေရိုက်ချရင်ကြားလာတယ်မဟုတ်လား အများကြီးဆွေးရတာခက်တယ် အဲ့ဒီဆက်ပြ prominent ဖြစ်တဲ့ကောင်လေးပဲဆွဲထုတ်လိုက်ဘာလို့ဆိုတော့ဟို information ကပိုများမယ်ထင်တယ် cinema အဲ့လောက်မများတော့ဘူးဟုတ်တယ်မလား cinema က information နည်းလိမ့်မယ် television တော့သူကဟိုဟာတွေများတာ progress တွေအများများတဲ့ခါကျတော့တစ်နှစ်ပြီးတစ်နှစ်ကတူအောင်မတူဘူးလေဟုတ်တယ်မလားကဲဒါဆိုရင် page number workbook ရဲ့ page number 22 Number 1 အရန်လွယ်ဆိုတခါတန်းဖြေလိုက်တော့ put the letters in the correct order to complete the people are saying okay ချက်မီးပြတ်သွားပြီခဏလေးနော် Okay number 1အရန်လွယ်ဆိုတော့တခါတန်းဖြေလိုက်တော့အဲ့တော့ number words ကိုတော့ဟိုနဲ့ပေးထားအဲ့တော့ကျွန်တော်အဲ့ကိုပြန်ပြီးစီလိုက်အောင်ဒါဆိုရင် number 1 what is the answer for number 1 songs yes correct so how about number 2 tune how about 3 classical how about 4 lyrics how about 5 ballad အဲ့နောက်ကအတန်ရဘယ်သူဆရာမင်းလာလားမသိဂျိုလီလား တန်ငါဖွင့်လာ ဟုတ်ကဲ့ကောင်းပါဒီချက်ချင်းမှာပြန်ရွှေ့ရှိမှာလာတော့မှာမဟုတ်လား
Teacher ရှိမှပြသွားတယ်အဲ့ဒါဆို you should ခဏနေကြရင်တော့2 minute လောက်လို့သေးရဲ့အဲ့လောက်ဆိုတော့ပြန်အားလိုက်မယ် Okay so in number 6 Rhythm. rhythm yes correct and number 2 that is also easy so we can answer it right away so complete the abstract noun in each sentence so the first one what is it what is the answer for number 1 Consolation. consolation correct how about number 2 Wonder. wonder how about 3 Nostalgia. nostalgia correct and how about 4 Ness. Peacefulness. peacefulness correct how about 5 Tenderness. tenderness correct how about 6 the first blank Distress. Sadness. sadness and distress yes so the first blank ကိုယူမမြင်ဘူးမလားတွေ့လားဆောင်းမဘာကြီးခံလိုက်ရလဲတွေ့သွားပြီလားမိကွန်းကြော်ပြတာနော် okay so number 3ကထုံးစံတိုင်းဆိုတော့ blank လေးရှိရဲအဲ့တော့ကျွန်တော် grammar knowledge လေးသုံးပြီးတော့ဖြည့်ကြည့်အောင်နော် actually it is from listening script ထဲ so 3လေးဖြည့်ကြည့်အောင် By the way, in the Yes. 5 months of we have known each other, yeah I've noticed something about you, like you're really patient on your students. Why? do you think like that Yeah, I think so. I'm really patient I don't think I'm a patient person but I don't know You explain so well. okay that is thank you so I don't think I'm a patient person but yeah with the students I'm kind of like patient person but with the others I'm not that patient person Sometimes when students make you annoyed, like you always make it a joke and always laugh of it. yeah because if I'm mad about that it's not good for the students right စိတ်ဆိုးရင်လည်းကြောက်ဖို့ကောင်းတယ်အဲ့ဒါကြိုချောက်ထားတာ just kidding ယူတော့တိတ်မဆိုးသေးလို့ပါ just ဆိုးတဲ့တန်းအနေနဲ့ဆိုမရဘူး Just eat it as a little. ဟမ် Eat a little. အေးရလူတွေနဲ့ကြတော့လေနည်းနည်းစူရတယ်သူတို့ကြတော့စူရတယ်ဆိုတာရင်းရောမစူပါဘူးသူတို့ကဘာလို့ဆိုတော့နည်းနည်းလေးသူတို့ကဟိုပါပေါ့နော် playful ဖြစ်တာပါစူရဲဆိုတာတော့လေနည်းអော်လိုက်လို့ရှိရင်တော့သူကနည်းနည်းကြောက်တယ်တချို့တန်းနေကြတော့လေကြမ်းမှရတာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုး but it depends on the student ဟိုမှာ whether I'm patient or not it depends on the students Always like making a joke. ဟာတာလို့ရချေအဲ့ဒါကိုရီပဲရီလိုက်တာဘယ်တော့မှမပြော yes ဟုတ်တယ်နည်းနည်းစိတ်လျှော့ထားလိုက်တဲ့သဘောပေါ့နော် it's good for mental health you know ဟိုမှာ ဟုတ်တယ်ဆဲကောင်းတယ်လား ကောင်းတယ်ဟုတ်တယ်
Okay, so have you finished number 3? Okay, so shall we check now? So what have you got for number 1? It expresses, A lot. yes, a lot of things I felt. And how about the second one, number 2? One. When, yes, correct. When, or if it's also acceptable. Not if they are, when they are. Not if I listen to or when I listen to a song about blend with friends. Be Correct. Being with friends and having a good, Hanging me out. a good time. time. It Time. has to be now. Hold on, sorry. No, noun PM, so a good time. And it makes me feel happy. And how about number 5? I, Listen. yes, Listen. correct. Listen to sad songs too. And perhaps, how about number 6? If If, correct. If If. I'm a bit down. And how about number 7? They made me me, correct. They made me feel better, not so alone. And 4, Me. me, yes, for me. It is important that a song has A. a good tune, correct. A good tune because it makes me want One. want to sing it, correct. Want to sing it. So how about 11? If I'm having a bad day, it can it can, yes, it can really help to chill out. And 12, how about 12? and correct. We need a conjunction there. No? The sentence, a sentence, another sentence with double conjunction, and another information. So listen to some music, and it doesn't Need. Need. mean to be, or it doesn't have to be. It's more appropriate. No? ဖြစ်စရာမလိုဘူးလို့ပြောတာ It doesn't have to be a song with words. စလုံးနေနဲ့တခြင်းဖြစ်စရာမလိုဘူးဆိုတော့ mean ထက်ဆိုင်ကျတော့ have ကပိုပြီး appropriate ဖြစ်တယ်နော် It doesn't have to be a song with words. Blank can be any kind. It. It can be. Correct. It can be any kind, such as Violin. ရတယ်ဘယ်ဟာဖြစ်ဖြစ်ရတယ်သူက listening ထဲမှာကြာလေ piano လို့ပြောသွားတာအဲ့တော့ piano guitar bass jazz band or blank လို့ပေးထားတာဆိုတော့ကြိုက်တဲ့ဥစ္စာတွေက violin ထည့်ပါတယ် musical instrument တစ်ခုထည့်လိုက်ပါနော် and or number 16 how about 16 something you like best ဒါမှမဟုတ်လဲသူက script ထဲမှာကြာ whatever you like best လို့ပြောသွားတာ yeah something it's also okay နော် ဘာပဲကြိုက်လို့ပြောချင်တာနော် whatever you like best. And but for me, number 17, It. it needs, huh? no We need a subject there ဟုတ်နော်ဆိုတော့အဲ့မှာဟိုလို subject လိုတာဆိုတော့လေmusic လည်းရတယ် it လည်းရတယ်နောက်ခုနက Jody ဖြေသွားပါဖြေသွားလားမသိဘူး It လို့ပဲပြောချင် it လို့ပဲပြောရ yes အဲ့ဆို it ဖြေလို့ရတယ်ဒါ music တင်ထည့်လိုက်ရနော် music needs to have a strong beat ဒါမှမဟုတ်လို့ရှင်လဲ it needs to have a strong beat. So how about 18? it I like to move to music. Not music move to music. So it has to be I as a subject one. So how about 19? 19 it makes makes me feel more alive, and music means lot a lot to me. Okay. Okay, အဲ့ဆိုရင် someone မှာအဲ့လို close type ပုံစံမေးရင်ရောရလောက်လားခင်ဗျာရယ် ဒါရရှိလို့ရတယ် ထိုင်ကုန်လိမ့် ရ မယ်နဲ့ street လို့လည်းရတယ်ဟုတ်တယ်ချိန်လည်းနည်းနည်းတော့ကုန်မယ်။နောက်တော့ကျတော့ဒီ close ဖြည့်ရဆိုလို့ရှိရင်အရင်ဆုံး grammatical အနေနဲ့စဉ်းစား grammar အနေနဲ့ပါလို့နေရလဲအဲ့ blank ဒီ noun လို့လား subject လို့လား verb လို့လားအရင်စဉ်းစားပြီးတော့မှ sense အနေနဲ့ပြန်စဉ်းစားဘယ်စလုံးကိုထည့်ရင်စေပြီးနိုင်လဲဆိုတော့ဒါကျတော့ close type ဖြည့်အောင်ဖြည့်နေတယ်နော် Okay. So in number 4 report what Liam said and use the present tense but remember to make the necessary change as in example. So မှတ်မိသေးလားကျတော့ direct ကနေ indirect ပြောင်းတဲ့အခါမှာ present tense ကိုပဲသုံးရမယ့်အခြေအနေရှိတယ် tense ပြောင်းကြမလို့အဲ့ဒါဘယ်လိုအခြေအနေမျိုးလဲပြန်ပြောကြည့်ပါဦးတူလေးပဲပြောအောင်မိုင်းမဖွင့်ပဲပြောမယ်နော်မိုင်းဖွင့်ပြီးပြောရင်ဒီချက်ကြားမှာဆို likes dislikes
preferences or something that is always true ဟုတ်တယ်နော်အများနဲ့မှန်ကန်တဲ့အခြေအနေမျိုးမှာတော့ပြောတဲ့သူဒီပြောတဲ့ချိန်မှာရောပြန်ပြီး report လုပ်တဲ့အခါမှာမပြောင်းလဲတဲ့အခြေအနေမျိုးမှာဆိုလို့ရှိရင်များသောအားဖြင့်လည်းကျွန်တော် likes တို့ dislikes တို့ preferences တွေကိုပြောတာသူတို့ဒါကြိုက်တယ်လေသူတို့ဒါမကြိုက်တတ်ဘူးဒါသူတို့ဒါလုပ်လို့ရှိရဆိုတဲ့ပုံစံမျိုးဟုတ်တယ်နော်အဲ့ဒါကို report ပြန်လုပ်တဲ့အခါမျိုးမှာကျွန်တော်က tense လုံးဝပြောင်းကြမလို့ present နဲ့ပဲပြန်ပြီးတော့သုံးတဲ့အခြေအနေမျိုးပဲဟုတ်တယ်နော်ဒါဆိုရင်အရန်လွယ်တယ်ဖြည့်ကြအောင်မလို့တော့နဲ့တွေ့တယ် number 2လေးတန်းဖြည့်ကြအောင်လားဆိုရင် I like music that reflects my mood ဆိုရင် Liam said tell me He the answer. likes music. He that likes reflects music his music mood. that reflects reflects his his mood. Correct. How about 3? Liam said he He doesn't doesn't listen to jazz jazz because he he doesn't doesn't like it. doesn't really like it. Correct. So how about number 4? Of all the classical composer, I like Mozart best. So Liam says All of all the classical composers, he he likes yes, Mozart. he likes best. Mozart best. Correct. How about 5? Liam said His brother His favorite brother favorite instrument instrument is is piano, but but his guitar. is the guitar. his is the guitar. ဟုတ်နော် he ရဲ့ possessive ကပါလဲ his ပဲမလား His he best. him his his ဟုတ်တယ်နော်ပြန်စဉ်းစားနာပြန်ကြည့်နာ I mean my mind you your yours okay ရမယ်နော်ဒါလေးကတော့လွယ်ပါတယ်ဒါဆိုကျွန်တော် reported speech မှာအဲ့တစ်ချက်တော့သတိထားပေးရမယ်ဟုတ်နော်အဲ့တော့အမှန်တော့ဒီဟာကျွန်တော်ဒီ chapter ကိုမရောက်လာဒီ chapter ရောက်လာလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီဟာကို direct interaction မှာရောမိလို့ရတယ်ဒါပေမဲ့ကျွန်တော်အရှိမမေးလိုက်ရပါဘောနော် tense တွေအကုန်ပြောင်းချရမယ့် situation တွေပဲမေးသွားတာဆို okay ကဲ solve the crossword တဲ့တလုံးပေါင်းနေမမေးလား how to spell these musical instruments do you remember the spelling can you do this without looking at the course book ဒါဆိုအိမ်မှာဖြည့်ကြည့်ကြည့်ပါဂျုံလိုက်မယ်နော်အိမ်မှာလည်းဒီဟာကိုမကြည့်ရနဲ့ဖြည့်ကြည့်ကြည့်ပါเนาะအဲ့တော့ musical instruments တွေကဘယ်ဟာကပါဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ကြည့်လို့ရတာပေါ့ဟုတ်ပြီနော် okay ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်ဒီကောင်လေးကို homework လို့ပဲပေးထားလိုက်တော့မယ်နော်ဒါပေမဲ့မစစ်တော့သေးလား homework ဆိုရင်ဒီကောင်မစစ်တော့ဘာလို့ဆိုတော့စစ်စရာမလိုလို့အကုန်လုံး fit ဖြစ်သွားရင်ဒါမှန်တယ်လို့ပြောလို့ရတယ်မှာသူအစဆုံးလေးလည်းပေးထားရဲဆိုတော့နော် but you just have to check yourself whether you can spell it or not because some of the spellings are quite difficult to spell right အဲ့ဒါလေးကိုကိုယ့်အနေကိုဖြေထားပြီးပါဆိုရင်ဒါဆိုရင်ကျွန်တော်နံပါတ် okay 2 and 3ကိုလည်းကြော်လိုက်တော့ဘာလို့ဆိုတော့မေးခွန်းလုပ်ရုံပဲဆိုတော့လေ it's way too easy နော်လွယ်တော့ကျွန်မ sound of music ကိုပဲသွားရမယ် page number 26 the sound of music link the two half of the questions so the question has been broken into 2 pieces right so you just have to pair them back to form a question so do you still remember the information from the sound of music ဖတ်မိလား information နေမဖတ်မိလဲ grammar sense နဲ့ပဲတွေ့လိုက်တော့မယ်เนาะ so we'll do this one first number 1ရင်လောက်ကြည့်အောင်
So have you finished pairing up? We want to try it. We want to get white. May I go to the toilet? Yes, you can. So shall we check? So the first one has been done, right? Who invented the phonograph, a device of recording sounds? So how about number 2? How? Did the phonograph work? How did the phonograph work, right? So it paired up with C, right? Yes, correct. So, okay, we want to try again. We are checking the answers for number 1. So number 2 paired up with number C, right? So how about number 3? What was the alias? G. Alias G, recording of the human voice, right? Alias G, okay. So how about number 4? What could Thomas Edison phonograph Do. do? D. Right? Yes, correct. So how about 5? Who invented H. H, the gramophone, correct. And 6, what had happened? B. B, by 1929, yes, correct. And number 7, who? J. Was Enrico Crusoe, correct. And how about number 8? Why did acoustic recordings A. Become a thing. become a thing of the past? Correct. And 9, what was the main advantage F. of stereo sound? Correct. F. So the last one were the first Talking book. Talking book. talking book introduced. Correct. So we can move to number 2. Number 2 is here are the answer to 6 of the questions in exercise 1. So what are the questions? So you have to pair up the answer and the question this time. Have you finished number 2? Not yet. Okay, so we'll do number 2. မသိဘူးပြီးသွားတဲ့ပုံပေါက်နေလို့လား။တို့များလောက်ထားကြလားလို့
So have you finished number 2? Not yet. Not yet. Okay. Do you have to go to the course book to answer this? Question 1 exercise 1နဲ့ဟာဆိုတော့တစ်ခုပဲတွေ့ပြီနှစ်ခုပဲတွေ့ Really? အဲ့ဒါတွေကလေအကုန်လုံးကျွန်တော် course book ထဲကအဲ့ပါလေ the histories of sound နဲ့ information တွေပဲအကုန်လုံး Shall we check now? Yes. Yes. Okay. So what is the question for answer number 2? The answer is a sound called yes, ukla di lalu. What is its question? 3G. 3G, right? What is the earliest recording of the human voice? So the answer is a sound called ukla di lalu, right? Yes, correct. So answer number 3 is flatus has taken over from cylinders. So what is its question? 6B. 6B. Okay, 6B is what happened by 1929. Yes, correct. What had happened by 1929? So the answer is flatus has taken over from cylinders. So that is what happened in 1929, right? So how about answer number 4? He was 7 and years. 7, Yes. right? Who
was Amerigo Crusoe? So the answer is he was an opera singer and the first superstar recording artist, correct? So how about answer number 5? It gave a wider field of sound. What is its question then? 9F. 9F. 9. What was the main advantage of a stereo sound? Yes, correct. So the answer is it can give a wider field of sound. So how about answer number 6? In 1934. So what is its question? Can I? Can I? Okay, when were the first talking book introduced? So the answer is it introduced in 1934. Correct. So did you get all the questions for number 2, guys? ရှာလိုက်တယ်နော်။ကျန်တဲ့တွေရရနော်။ဝေးဝါရလား Oh, yeah, it's here. ရရနော်။ Okay, Nora ရောသမီး Nora, are you there? သမီးရလား Oh, yeah. ရရနော်။ Okay, so I'm gonna stop right here for today. So is there any question for today's lesson, guys? No. No, teacher. No question as usual. Okay, so bye-bye, guys. We'll see you again on next week. And don't forget homework, no? Bye-bye. Bye. And meeting for all.